i, taparade ma roha dohot pingkiranta tumangihon hata ni Debata, martangiang ma hita. Debata Jahowa parasi roha na sumurung, mauliate di basa rohanami di asi dohot holong ni roham na mandongani hami. Ale Tuhan, naeng tumangihon hatam hami. Ungkap roha dohot pingkirannami asa mangula jala marpargui hatam. Di bagasan Jesus Kristus martangiang hami, asi roham saut ma nang roham. Amen. Di hita damang dainang dongan sahaporseaon, selamat Advent di hita saluhutna. Hata ni Debata di hita di Minggu Advent na patoluhon on i ma na tarsurat di 1 Tesalonik bindu 5, mamungka sian ayat 16 sahat ro di ayat 24. Hujaha ma di hita, tapaihutihut ma. Tongtong ma hamu marlas ni roha. Unang mansadi hamu martangiang. Mandok mauliate ma hamu siala saluhutna. Ai i do dipangido Debata sian hamu marhitehite Kristus Jesus. Unang intopi hamu Tondi i. Unang lea rohamuna di pamorangon. Tangkasi hamu ma saluhutna, na denggan i ma tiop hamu. Pasiding hamu ma nasa rumang ni na roa. Diparbadiai Debata pardame i ma hamu, gabe sun denggan, jala diramoti ma tondimuna, nang roha, nang daging, asa ias so hasurahan di haroro ni Tuhan Jesus Kristus. Haposan do Ibana manjou hamu, sai pasautonna do i, i do ianggo sahatna. Di hita angka dongan sahaporseaon, molo so mandi hita, molo so dicuci bajunta i, paheanta i, molo so tausa angka dahi na lengket manang hodokta i sian pamatangta on, sian dagingta on, molo so tapaias dirinta, tontu angka amang inang bau ma, tontu kotor ma, dorun ma idaon. Ndang adong haanguron, bau ma. Ai dorun ma baju i, dorun ma nang uap ni pamatang i, ala so maridi, ala so tapaias paheanta i, ala na so tapaias angka dahi marhite hodok na longkot di pamatangta i. Alani i do, i do umbahen na umbahen na tapaias. Maridi hita, tanggo bau, alani tacuci ma bajunta asa ias. I do na taparade angka amang inang. Asa unang gabe ndang lomo roha ni jolma mangido hita, ai molo bau hita, ai ise lomo rohana manang molo bau. Lak jonok pe jolma tu ibana maol. Ujungna gabe ise do na ro tu ibana, lanok, rongek, mangonggopi ibana, ala tung mansai bau. Gabe dipasiding. Ndang adong jolma na marlomo ni roha. Molo adong jolma na marlomo ni roha di na bau, nga sisungkunon hadirion ni. Ate, angka amang inang, na tontuna ingkon angur, ingkon ias, ingkon di bagasan haiason do ngolunta. I do sasintongna asa dihalomohon jolma iba. Ai molo angur iba, molo ias iba, tontu dihalomohon jolma. Tontu gabe ro do jolma mandapothon iba. Tontu gabe pasupasu ma iba. Alani songon i do nang na nidokna di turpuk jamitanta on. Laho manomunomu haroro ni Tuhanta i, asa mangolu ma hita di bagasan na so hasurahan. Ingkon ias, tidak bercacat inna di bahasa Indonesia. Songon dia do huroha na nidokna marhite turpukta on yang tidak bercacat? Panaeng ma tutu tong songon poin-poin na nidokna i turpuk sada-sada. Songon dia do sikap, songon dia do hadirionta laho manomu-nomu Tuhanta i, laho manjangkon Ibana di bagasan ngolunta? Didok di ayat 16, tongtong ma hamu marlas ni roha. Tongtong marlas ni roha, lapatanna di bagasan las ni roha hita. Amang inang, boha do marlas ni roha? Marlas ni roha lapatanna ndang gabe moru semangatta, alai marlas ni roha hita didok di bagasan Tuhan i, dope na didok Pilippi 4 ayat 4, marlas ni roha ma hamu tongtong di bagasan Tuhan i, mulai mandok marlas ni roha ma hamu. Boasa marlas ni roha? I do umbahen na didok endenta i, las be ma rohangkuna. Boasa las be rohanta? Ala na ro rajanta, ala na ro Ibana, ala Ibana na tajangkon i, Ibana na paluahon hita, ala taboto Ibana Tuhanta. Jala i do na didok, na dipaingot di huria Tesalonika, asa nian marlas ni roha nasida, asa di bagasan olopolop ibana manjangkon Tuhanta i, unang ma di bagasan pangalaho na ramun, di bagasan pangalaho na lumlam, alai ingkon na tangkas ma di bagasan pangalaho na denggan. I do diharomohon roha ni Debata. Alani do ingkon tahaporseai do i, marlas ni roha hita, alai godang do songon ndang marlas ni roha. Alani aha? Ala hurang pangaradeon ni diri. Ala pangkol hita marparsaoran, ai dos do i nangkaning. Boha ma marlas ni roha ibana molo nunga dipasiding jolma ibana? Boha ma marlas ni roha ibana molo bau, molo so ias, molo dipasiding jolma ibana, boha marlas ni roha? Alani i ingkon tapature dirinta. Asa marlas ni roha do hita di bagasan hatigoran, di bagasan hasintongan, di bagasan dalan ni Tuhan i. Nang pe maol, borat angka parungkilon na taalomi, alai ndang gabe marpangkurangi las ni rohanta manjangkon Tuhanta i. Ro pe hita tu bagasan joro ni Debata, martangiang hita di bagasan halambohon dohot las ni roha. Unang antong amang inang martangiang hita tong murhing. Ale Tuhan, tasahi muse Tuhanta i. Ai na beha do Tuhan, ninta. Ro hita muse tu bagas jorona, murhing. Ra hera na bohi-bohi panean muse bohinta muse. Ndang lambok. Ndang tanda na mulak sian gereja, ndang tanda na martangiang. Pasahat do sai hera na so adong do lapatanna. Ibana di bagasan Tuhan i, ingkon marlas ni roha di bagasan Tuhan i lapatanna. Nang pe adong angka parungkilon, nang pe dia, nang pe pajumpang hita dohot angka na so tahalomohon, alai unang marpangkurangi, unang gabe mardosa hita, alai di bagasan Tuhan i ingkon dapot hita las ni roha. Goarna ma hita naung ro tu bagas joro ni Debata, naung tatanda Ibana Tuhanta, ingkon marlas ni roha do hita. Alani i angka amang inang, aha pe na taula, ingkon marlas ni roha do hita. Gambas pe tallang, molo sonang rohanta jala las rohanta, gabe taboan. Alai jagal pe ingkanta manang na mansai tabo ingkan disi, anggo so adong do las ni rohanta mangan las sipanganon i ala di bagasan hagurgahon rohanta, ba ndang adong tabo i. Alani i do didok marhite turpukta on, marlas ni roha ma hamu. Unang mansai, unang, marlas ni roha ma hamu. Didok muse na paduahon, manjangkon harorona i, unang mansai hamu martangiang. Angka amang inang, unang mansai hita martangiang. Ganup ari ganup tingki hita tapasahat tu adopan ni Tuhan i aha pe na masa di bagasan ngolunta. Unang mansai hita taparsiajari angka na martangiang on, angka amang inang, ringkot. I do umbahen na didok buku endenta i, tung halak na margogo sipartangiang i. Tung halak na margogo do sipartangiang. Dokdok pe sitaonon, ndang olo tanu ibana. Borhat pe parungkilon, ndang olo tanu ibana, ala dipasahat saluhutna tu adopan ni Debata di bagasan tangiang. Alai boha ma hita, molo sipata godang halak Kristen ndang olo martangiang. Adong do niadopan di angka piga-piga huria, ba sampe ndang dohot amanta i di partangiangan i, ala mabiar disuru martangiang. Boha ma hita angka amang, inang, komunikasi dengan Tuhan? Apakah kita takut mangkatai dohot Tuhanta i? Boasa mabiar hita? Ala ndang tapasomal-somal mangkatai dohot Tuhanta i. Ala jumonjot do hita mangkatai di bagasan na asing, ndang hea tapangkulingi Tuhanta i. Boha ma hita na so hea ma mamangkulingi, angka amang, inang? Ai molo jotjot tapangkulingi Tuhanta i, tontu maol dope hita martangiang. Ai nga tapangkulingi. I do umbahen na didokkon, unang mansadi martangiang. Unang mansadi. Alai dijugulhon. Jugulhon hamu ma martangiang, ninna do di Rom 12 ayat 10 i. Jugulhon hamu ma martangiang. Alai taingot, ndang dijalo Tuhanta tangiang na so marguna. Alai ingkon na marguna do tong tangiangta. Ingkon na denggan do, alani do ingkon na taantusi do, boha do hita martangiang, boha do sikapta. Aha do? Tangiang, pamuhai mandok mauliate. Dung i isi, aha ma sipangidoanta. Dung i panutup, aha ma di bagasan panutup i? Tamauliate ma, mauliate Tuhan. Alani do, boasa maol hita martangiang, ala jotjot hita ndang tapasomal-somal. Ai i do umbahen na didok, unang mansadi ganup ari ganup tingki. Halo-halo parungkilon i manang las ni roha pe, torus hita martangiang tu adopan ni Tuhan. Tung na margogo do tangiang ni angka partigor molo dihaburjuhon, ninna do hata ni Tuhanta. Alani i angka amang, inang, unang hurang hita martangiang. Martangiang mangaluhon saluhutna tu adopan ni Debata, asa nian diramoti ngolunta, asa didongani Tuhanta hita. Angka amang, inang, godang do angka na tangiang on gabe ramun, gabe hasurahan. Ai martangiang ibana, gait-gait, mengkel. Ai siparengkelon do na martangiang on, ai i do umbahen na ingkon taparsiaphon on do. Ai gabe godang do na gait martangiang. Ndang tami, alai tangi, tangiang, doa, permohonan, komunikasi dengan Tuhan melalui doa kepada Tuhan. Alani i ingkon burju do hita martangiang. Didok ma muse, mandok mauliate ma hamu sian saluhutna, ai i do dipangido Debata tu hamu marhite-hite Kristus Jesus. Mandok mauliate. Godang do hita na hurang mandok mauliate. Dilehon na tapangido, olo lupa hita mandok mauliate tu Tuhan i. Dos do i angka amang, inang, tingki hurang laku tiga-tigana on, ganup ari do ibana martangiang. Ale Tuhan, asi roham, pasu-pasu angka tiga-tigangkon, ninna ibana do. Ganup tongkin do ibana marminggu. Ganup tongkin do ibana manjaha hata ni Debata. Tingki hurang laku tiga-tiga on. Alai dung laku tiga-tiga on, ba ndang hea be ibana. Ale Tuhan, nga lam laku tiga-tiga on, ndang sanga. Ndang sanga be ahu marminggu. Ndang sanga be ahu martangiang. Ndang sanga be ahu manjaha hata ni Debata. Angka amang, inang, apakah seperti itu orang Kristen? Dung dipasu-pasu Debata, dos do i songon parhauma. Dibuat do bodina on asa ditangiangkon di tonga-tonga ni huria, asa tarpasu-pasu boni on. Alai dung berhasil boni on, dung manggotil nasida di angka parbue ni eme, gabe ndang sanga marminggu, manjomur ari Minggu. Boha do angka amang, inang, songon i do hita? Dung dipasu-pasu Debata hita gabe so sanga be tingkinta mamuji Tuhanta i. Dung dipasu-pasu Debata hita gabe ndang tadok mauliate, gabe lupa be hita na martuhan on. Alani do so tung gabe pasupasu ni Debata mangambat hita ro tu parsaoran ni Tuhan i. Antong mandok mauliate. Mansai bahol do sipata jolma mandok mauliate. Ai bolobolo ni, ninna. Pola huroa, iboto do i, ninna. Bahol mandok mauliate, hape sasintongna mandok mauliate on i do di bagasan ngolunta dipangido Tuhanta i mandok mauliate. Tuhan, mauliate nunga ditobushon au. Alai boha ma mandok mauliate anggo so hea hita mangkulingi Tuhan i, berkomunikasi melalui tangiang. Boha ma hita mandok mauliate anggo so taboto tatanda Tuhan i na mangalehon pasupasu i? Anggo lupa hita. Alani do angka amang inang, torus ma hita mandok mauliate. Didok ma muse, unang lehon rohamuna, unang intopi hamu tondi, unang intopi tondi. Tondi Porbadia di bagasan ngolum, unang ma intop, pagalak paridutna angka amang inang. Tondi Porbadia i ingkon mian di bagasan ngolunta. Unang taintopi. Alai mangolu ma tondi torus di bagasan ngolunta. Marparbue ma Tondi Porbadia, mangula ma Tondi Porbadia di bagasan ngolunta, unang taintopi tondi i. Ro do sibolis i, diela do hita, ale anu, tangkoan, ale anu, allangkonan, ale anu, bunuan, ale anu, ulahonan. Sai dielaela sibolis i do ngolunta. Alai didok marhite turpuk on, unang intopi hamu tondi. Tondi Porbadia i molo diontopan, boha ma? Dos do i angka amang inang, molo galak lampu mansai las rohanta. Boi hita di bagasan hagolapon tiur, manang na dok ma songon i, pas manongtong hita tabo tiur. Alai coba jo tor mate lampu, boha do perasaanta? Sai hera na golap do pamerenganta. I do umbahen na sinondang i mamboan hatiuron gabe tiur parnidanta. Tondi Porbadia do na mangula di bagasan ngolunta. Ai tondi i do, marhite tondi i do na songkop di tongatonga nasida marhite Pentakosta i. I do umbahen na gabe mangkatai ma nasida berbahasa yang akan membentuk suatu parbarita na uli untuk memberitakan Injil, gabe adong ma halak Kristen na porsea, lam jongjong ma angka bagas joro, lam rara ma barita na uli. I ma molo ndang taintopi tondi. Alai molo taintopi do tondi amang inang, boha ma mangula tondi? Mate tondi. Molo nga mate tondi, boha ma naung mate? Naung intopan songon lampu naung mintop. Ba holong ma. Ingkon tapagalak do asa tiur asa marsinondang. Alani do unang taintopi. Semangatta mangula angka na denggan unang mansadi. Unang mansadi hita mangulahon angka na denggan, mangulahon lomo ni roha ni Debata, manjalo Tondi ni Porbadia mangajari manuturi hita mangulahon dalan hasintongan. Ai taintopi ma, sibolis ma taintopi. Alai Tuhanta i, Tondi Porbadia i, tapagalak ma torus di bagasan ngolunta. Didok muse, unang lehon rohamuna di panurirang, unang. Angka panurirang, angka amang inang, jujur tabereng angka panurirang marlea, angka panurirang ni Tuhanta godang angka na diitihasi. Apakah seperti itu orang Kristen? Angka amang inang, hita do mananggung dosanta masing-masing, tetapi mari kita menggelorakan, menggebyarkan firman Tuhan di tengah-tengah dunia ini. Mari kita menyuarakan berita sukacita, kabar itu. Mari kita mendukung para pelayan untuk memberitakan Injil. Tamotivasi, talehon dukungan, unang taleai, unang tainsahi, alai mari kita bergandengan tangan, paturehon padengganon. Angka amang inang, molo hurang denggan taida ma angka panurirang pargapgap, Tuhanta i do nampuna uhum manguhumi. Alani i ingkon na martangiang do hita tu adopan ni Debata, asa tatangiangkon sudena angka parjamita, angka panurirang, asa diramoti Tuhanta, asa margogo laho pasahathon barita na uli, asa margogo, asa di bagasan bisuk laho pasahathon barita. ulaon na so somal i. I do umbahen na ndang mangaleai, ndang mamburai, alai paingothon do hita molo adong angka na holang. Nobody perfect, tidak ada yang sempurna. Mari kita saling mengingatkan apa yang berbeda, apa yang salah. Kita ingatkan dengan paingot hamu ma ibana di bagasan halambohon, ninna do, ndang di bagasan rimas. Molo di bagasan pangarimason hita, gabe dosa do hamu, alai di bagasan halambohon. Isarana pangidoan nami nian angka amang inang, ula hamu ma denggan. Pangidoan nami nian songon on ma hamu, pangidoan nami songon on ma, songon on. Alai molo taleai, ia ho, on, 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 ndang hasehaton, segala macam. Alai gabe lam lu, lam ma persoalan ma, dosa ma. I do muse, didok ma muse, tangkasi hamu ma saluhutna na denggan i ma jungkon, na denggan do. Angka na uhum na denggan do sibahubahu ninna do hata ni Debata angka amang inang. Ndang angka na roa. Angka na denggan do tiopan. I do umbahen na sirangon do. Dia do na, i do umbahen na didok saring, saring hata i. Disaring rapatanna, dia do na denggan tiop, dia na so denggan blokhon. Na denggan i do sitiopon. Dia ma angka na denggan, angka na denggan i, angka na ulaon na denggan i do sitiopon. Didok ma muse, pasiding hamu ma nasa rumang ni na roa. Pasiding ma na roa. Angka na roa, ulaon na roa. Didok angka patik ni Debata, unang ho on, unang ho on, ingkon on, unang, ingkon. Alai tiopon angka na denggan do tiopon angka amang inang. Jotjot do hita holan maniop na roana i. Ai anggo na sala i na maloan jolma menilai orang yang salah. Alai na denggan na i 10 dos do i, adong do ilustrasi. Sada tamba sada, dua. Sada tamba tolu, dibaen opat. Alai na sala nomor opat i, i tor i do dibereng. Alai na benar na asing na i ndang dibereng jolma. Holan na sala i, holan na so denggan i do torus diingot jolma. Ancugari adong jolma mangula na roa, holan i do paingotingot jolma. Alai angka na denggan ndang diingot. Angka na denggan ndang ditiop. Holan na roa do ditiopi. Holan na roa do di bagasan rohana. Holan na roa do di bagasan pikiranna. Alai na denggan do ingkon i. Na denggan i. Di bagasan rohanta, di bagasan ngolunta, ingkon i do tatiop angka na denggan. Didok ma muse, diparbadiai Debata ma pardame ma hamu gabe sumenggan, jala diramoti ma tondimuna nang roha nang daging asa ias so hasurahan di haroro ni Tuhanta Jesus Kristus. Diparbadiai ma hita gabe denggan ma hita, gabe ias so hasurahan ngolunta. Ala nunga diparbadiai, nunga diburi Tuhanta hita, nunga dibebas Tuhanta hita sian dosanta. Ingkon ias ma hita, mari lahir yang baru, menyambut kedatangan Tuhan di haroro ni Tuhanta, di na tapestahon pesta Natal. I ma naung tubu Tuhanta i, Sipalua i, ingkon tubu ma Tuhan i di bagasan ngolunta, ingkon diparbadiai ma hita di bagasan ngolunta. Asa haposan do Ibana manjou hita. Sai pasahatonna do i, pasahatonna do angka na denggan di bagasan ngolunta on. Asa unang porsea hita angka na denggan taula di bagasan ngolunta on. Unang angka na roa, angka na denggan i do sitioponta. Angka amang inang, hita angka dongan sahaporseaon, godang na i angka ulaonta na roa. Adong do viral tingki i, ro tu bagas joro, holan manangko belean sian durung-durung, sian pandurungan, sian pandurungan i. Boha ma hita angka amang inang, na marhua do hita? Alani tasungkun ma sude, na marhua do hita na mangulahon? Na marhua do hita, na mangulahon na denggan do, manang na roa, manang di bagasan hasurahan do hita? Ingkon ias do hita. Tabori ma dirinta, diparbadia Debata ma hita gabe denggan, ai haposan do Tuhan i. Pasahatonna do angka saluhutna na taparsinta di bagasan ngolunta on, di bagasan pos ni roha haporseaon, na tape lambat harorona. Molo pe ndang dapot hita i dison, di portibi on, alai ingot, adong do surgo na sonang. Anggo portibi on na mangilas do, parsatongkinan. Alani i angka amang inang, tongtong ma hita di bagasan parsaoran, tongtong ma hita di bagasan tangiang, unang hasurahan hita. Unang gabe hataan hita sihataan, alai gabe Kristen na yang menyambut kedatangan Tuhan di bagasan na badia ma hita, di bagasan denggan, ture, pangalahonta, jala so hasurahan, tidak bercacat. Ias ma hita di Minggu Advent na patuduhon on. Mari persiapkan hati dan pikiran, tinggalkan segala yang buruk, tinggalhon ma angka na roa, ulahon ma na denggan. Unang intopi tu Tondi Porbadia, intopi ma sibolis. Unang mansali martangiang, tongtong ma martangiang hita arian borngin ma mangkulingi Tuhan i. Jala tongtong ma hita di bagasan las ni roha, ala gabe pasupasu ma hita. Marlas ni roha do hita molo di bagasan hatigoran hasintongan hita. Diparbadia Debata ma hita gabe denggan. Ias so hasurahan hita. I do didok hata ni Tuhanta. Diramoti ma tondi, nang roha, nang daging, asa ias so hasurahan. Roha, dagingta, diramoti Tuhanta, diparbadiai, so hasurahan. Antong olo do hita diparbadiai, olo ma hita. Marhite aha? Haburjuhon ma martangiang, mamuji Tuhanta, haburjuhon ma mangulahon angka na denggan. Jolma na mangulahon na denggan, ndang mago i di dia pe. Alai jolma na mangulahon angka na roa, bursingkononna do ibana, jala ndang dihalomohon. Dos do i songon na hudok nangkaning ilustrasi angka amang inang. Molo ndang maridi hita, molo bau hita, tontu ndang adong manghalomohon. Alai molo ias hita, amor hita, taparade haiason ni Debatanta, Tuhanta i, donganta i, lomo do rohana. Alani hita pe, molo ias hita, Tuhanta i pe rade do manjangkon hita. Jala rade do ro tu bagasan roha dohot pikiranta marparbadia hita. Alani i denggan ma hita di bagasan ngolunta on. Tatinggalhon ma angka na hurang denggan, taulahon ma angka na denggan. Tuhanta mandongani hita, selamat Advent patuduhon, jala diramoti Tuhan hita, dipadao sahit sorimago sian hita, diramoti hita manalpuhon taon on, dipasiding ma angka parmaraan, alani tapasahat ma tu Tuhanta di bagasan tangiang, martangiang ma hita. Debata Jahowa parasi roha na sumurung, i do tutu Tuhan. Jujur do hami ndang mangingot tu marhite na sai lupa hami martangiang. Ndang dapot las ni roha di hami, ai holan hagunturon do di bagasan roha, holan angka na roa. Ai mintop do Tondi Porbadia, alani Tuhan. Marhite jamita on dipaingot do hami, asa unang mansali martangiang, asa marlas ni roha hami, i do pinangidomu. Asa mandok mauliate hami di saluhutna angka pasupasum di hami. Asa tongtong hami marpangunsandean tu Ho, marhaposan tu Ho. Ai diparbadiai Ho do hami Tuhan, gabe ramotanmu do hami. Daging dohot rohanami gabe ias so hasurahan di ari harorong i. Gabe haposan do Ho Tuhan, sai na pasahatonmu do angka pinangidonami. Asi roham dongani, urupi pargogoi hami Tuhan. Jala padao angka tahi-tahi sibolis sian hami, dongani hami Tuhan. Sahat di Ho hami mangula angka siulaonnami siganup ari, ramoti hami Tuhan. Jala hutinggalhon hami saluhutna angka na mangarsahi Ho, angka ulaon na roa i, angka na denggan i ma Tuhan hutiop hami di bagasan ngolunami on, asa mardalan hami bagasan hasintongan dohot hatigoranmu. Molo tung sipata manimbil hami Tuhan, marlaok dosa hami, ajari hami Tuhan, dongani urupi hami Tuhan, asa mardalan hami di dalan hasintonganmi. Asi roham Tuhan, angka dosa pangalusonnami, urasi ma, asa tung talup hami gabe ianakhonmu. Pasupasu dongani urupi ma hami Tuhan, di bagasan Jesus Kristus martangiang hami, asi roham, saut ma lomo roham. Amen. Horas.